Kwiveki yesithathu senza umsebenzi omtsha osebenzisa umtya webeads. Umntwana ngamnye uba nomtya wakhe. Abonise ze athethe ngeebonds azenzileyo esebenzisa isivakalisi samanani ukuya ku-10. Mamela ke bantwana bam. Sawusebenza ngezitringi ngoku, ane? Ndifuna undenzele izitringi eziyi-6. Ndifuna undenzele 6. Khame ndibone. Ziphi? Ongasebenzi ngazo ngicela uzivale, ndingaziboni. Ndingaziboni ongasebenzi ngazo. Ziyi-6 ne? Uqinisekile? Ndicela uzivale ndingaziboni ongasebenzi ngazo. Okay, good. Good. Ziphi? Ngicela uzivale ongasebenzi ngazo ndingaziboni. Okay. Mamela ke grade 1. Ndicela ukuba sidlale ngalo 6. Mthomhle, ndicela sidlale ngalo 6. Ndicela ngawaphi amanani awenze lo 6? Khawujonge into zakho ziyi-6. Ngawaphi amanani awenza u-6? U-3 no-3. Well done. Masiyithethe ngokwesivakalisi samanani, masithini? Funeke sithini? 3 dibanisa 3 zenza very good. Umzekelo, ukuba wenza ibonds ka-6, uye athi u-4 umdibanise no-2 wenza u-6.